Rohingya Muslim TV. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Rohingya Tairins Sanmarha Mujlis Curar báiyain, añárar ustad ókkol, muhtaram báiyain ókkol, aziz ókkol, añárar Hókkani Rabbani Ulumai Kaunsilor báiyain ókkol, Hókkani Rabbani Ulumai Bodir báiyain ókkol, Hókkani Rabbani Mastor sáf ókkol, Hókkani Rabbani Awan sáf ókkol, hótoro cór murubbi hozorot ókkol. Onorar bentahá cúkuriya. Ó, yíantu noiya kilif ekkán uiththé. Ziín nobi zinnor fúañti gumra ói giyói de manúic zindigi asé riya. Toi asóle din no zanonor duara, din no zanonor duara manúic gumra ói de. Buzíle honó gumra no. Ar hodún buzíyoré gumra ói giyói. Toi iín báfa foribó, cóitanor duara, cóitane woswasa de de. Woswasar duara nize cóitan boni zabi. Toi cóitanor kilif fúniyóre honó faida nái. Kilif bát uçé de iín ki hókkor kilif náki cóitanor kilif? Cóitanor kilif fúnile onorá lati mariyóre dur gorí do. Toi hókkor kilif zodi ódde óile, koumor mofaator mazé zodi kilif tulé de óile, híin añáráttu beggúnottú fúna foribó, fúniyóre híinor bútore amol gorá foribó. Toi yá zindigi onorá hoóra, ziín yaba tablet besitó, nobi zinnor fúañti sáñt dil, manúic iín fiskal loiyóre koumor muntu házir óiye, añára selentor óilam, añára no buzí, toi añára gumra ói gilam boi, en zindigi hoóra, manúic iín, alhamdulillah, Allaye tarare hedayet di dóit fare. Toi ziín fiskal dahár, híin fiskal iín hókumotoré basá noiddo, Rohingyar hókumotor mazé, bajetor mazé zoma do, híin hoi tarare hókumotoré basá noiddo. Oinno oinno maincé daháiyo noiddo. Nizor hókumotoré gosái do, za hátiyar gún fiskal lun, tarare itminanor sáñte rifujir mazé gún niyo. Tara etodin gún zai no fare. Tara ocántit accíl, etodin gún zai no fare. Tarare sefti diyóre gún niyo. Tarare hefazotot rakó. Tarare añárar báiyain, tara yó de añárar báiyain, tara honó no buzé diri. Toi toba toba goríyoré koumor gurufor mazé golai ham goró. Iín ham. Ham hoóde iín. Añára beggúnottu jahiliyot agi goi. Añára gumra ói giyói. Dec sára, koumiyot sára, gulam bonni de eçe. Añárar keén bodnam gorí faribó, Rohingyar keén bodnam gorí faribó? Toi Rohingyar bodnam, foicá diyóre zodi Rohingyar bodnam gorá de óile, manúic ibáttu buzá no foribó né? Añárar de foicá iín der, añárar koumor bodnam goríbolla, iín de añár garor forer. Híyan buzá no foribó? Te yián to no buzér, kiyólla no buzér, gumrair duara, jahalotor duara. Foicá dekér de, duniyai dekér de. Maiyafuain foijjonto Malaysia, Malaysia gorér de no né. Zena gorí, mena gorí, eçe foóñsor goi. Kiyólla? Gumra ói giyé de tolla. Kosúri añárar ulamaye hozorot ókkolor. Añára nize baze nosiyot gorí, añára nize baze hái. Miçá hái, nize miçá háiyore oinno zone zodi miçá no háito hoidde óile, híte manibo né? Hétolla añára din cíkai no zani. Dinor háibat añára dilor bútore golai no zani. Hétolla báiyain, beggúnore din Islamore cíkaibolla, dinore cíkaibolla kucíc goró. Madrasa diya no forer. 2 bosór, 1 bosór zindigir mazé madrasa diya no forer, ar 2 bosór tákiyum de, 1 bosór tákiyum de. Eçé tuáñrattú dhoóñr dhoóñr madrasa kúla no forer, maga no forer, bikari bana no forer. Ín félai diyó goi. Touror sifot ín félai diyó goi. Koumoré gomra goríbar sifot ín félai diyó goi. Furkaniya tahfiz ín rakó, ar baki honó madrasa nái. Beggún Allar rastar mazé lami zagói. Ar bodmacai no goijjó, bout goijjó. Foñsi gila goi dino. Uggwá alem dekíle magite idden hoó. Corom sára beakkol ókkol. Tuáñrar Allaye háiya loiyaré de asé ki nang hoó, giyan hoó gorí. Iman loiyaré tuáñrar zindigi no gorá. Fasa hái hái, gumra hái hái, háram hái hái. Tuáñra goijjó de etolla tuáñrar elome faida no de de. Héçe hodún illa, hodún basi asé de hín, imandarir sáte din Islamor mazé solile hétolla, hítara Allaye nelai din. Olgala nelai felibo inore. Zin pak daman ókkol asé, olgala nelai felibo. Hétolla hánare sóiyi goró. Nafak hána no háiyo. Nafakottú nafak nelibo de. Fak honódin no nelibo. Din Islamor háibot koumor golai do. Aijja din no sinir de hétolla, añí Amerika zaiyum, añí Malaysia zaiyum, oikka zaiyum, maiyafuain morotfuain neli zargói de. Kiyá de kessú no sine goru moic. Fol ói giyé. Añárar híyan cúnar Amerika bonibo híyan. Arkanor zobin fura duniyair mazé ekkán international ekkán dec bonibo. Euro dollar bonibo. Tuáñra zodi Arkanor zobinoré zodi alok gorí faro, alok gorí ar zodi hókumot gorí faro, fura duniyaiye tuáñrare genocide goijjé buli elan gorí di félaiye. Te onorattú goron bade eçe ar hon ham asé né? Koum unore nattafak gorí dite. Ín kiyólla goródde? Allar Kuranor hélaf goródde no? Allar Kuranor hélaf goródde no? Córiyotor hélaf goródde no? Nattafak goródde yián. Ín báfa foribó. Hétolla koum juriyóre ek sóiyi sáñte ham goró, Allar rahmot lamibo de. Hétolla attack gorí gorí, attack gorí gorí, ezona zuddu hadi di, ikká gorí, ikká gorí, hín no goijjó. Besa kina félai diyó goi. Añí besa kina gorí foicá hín háiddo óile háram. Añár ebadot no óibo. Ín no, ain no zanir. Hétolla hár cizore buzíyore ham goró. Buzíyore ham goille Allaye incáallah, summa incáallah añára kamiyab goríbo. Geza wá hoódde íba hálali geza hoó. Onorar duniyai din zin der, ín beggún hálal tuáñralla. Ar hodún nafekka hána hoódde hín no hoó. Duha di, tablet biyar gorí, falana gorí, dosana gorí, hín no hoó. Nize baze gorí óre de asé hókkor jomator hodún dini ola báiyain, zin niki asé, Allar rastar mazé laimmé hínor bazai do. Ín kiyólla goródde? Ín kiyólla goródde? Ín báfa foribó to. Dalal tabbe ókkolor moza gorí dodde. Faida haror? Nizor koumor nuksanor, din Islamor nuksanor, bodnamor. Hétolla báiyain, ín félai diyó goi. Uán goillé falana goijjé, uán goillé falana goijjé, kiyólla ín goródde? Híba ki, falana híba ki? Tuñí híba bonibálla kucíc goró. Híyan sára moron, híyan sára moribálla kucíc no goijjó. Goru moic mora hom moribo, háile jahannamot za óibo. Allaye rasta dóri diye, rasta híyan uçí moribálla kucíc goró beggúne. Keén dec azad no, Mog Bormare dhora foredde, hodún nafakore, hodún murudare, Allaye Kuranot ki murudai? Mog de asé tor ki héng hoódde híin na, natanza ókkol. Híin duniyai sóiyi ókkol. Uggwá musolman mumin. 1000 kafer, 1000 tabbe dalal, ínle borabor. Te 50,000 bana 50 manúic uçó, 50,000 hótom gorí faribá incáallah. Allaye ziyán hoiyé yían uçá aiyó. Beimanir mazé honó kessú nái. Munafikir mazé kessú nái. Duniyai háraibá, ahérato háraibá. Hotá lamba ói zargói. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.